Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini di Ḥerruza. Aql-aɣ di Ḥerruza, aql-aɣ sennig temdint n Tizi Wezzu. Ad wen-tt-id-ssekneɣ akkagi. Aql-aɣ sennig temdint n Tizi Wezzu. I nettwali. Voilà, c'est la ville de Tizi Wezzu. I nettwali akka. Tecbeḥ sufella. Voilà. Tecbeḥ, tecbeḥ mliḥ Tizi Wezzu. Aql-aɣ nenna-yas ad nexdem direct akini. Anda ara wen-id-nawi kra isallen, bien sûr. Muqlet lbaṭimat ttalin de plus en plus d asawen akini. Voilà. Twalim amek. Donc, aql-aɣ di Ḥerruza. Ḥerruza d yiwen umkan icebḥen. C'est la nature, ttruḥun xedmen amkan akini, c'est un jardin akini. Enfin, une partie c'est un jardin, une partie c'est yiwet tama d tibḥirt, yiwet tama d ayen akkagi, tturaren igerdan dakini. Ma dakini, ar deffir-i, ar deffir-i, muqlet, ar deffir-i, ma tettwalim-d ar deffir-i. Voilà, tettwalim-d ar deffir-i, qeɛden amkan akini. Tzemrem ad d-talim ar dakini, ad ken-id-iwet ubeḥri, bien sûr, ticki qwan ara warrac, axaṭer ma qwan warrac dakini. Ma qwan warrac, akken qqaren, nnan-ak, nnan-ak, amerkub-nni s lèvres, yenna-yak, yenna-yak, semḥeɣ i lǧennet anda llan warrac. Akka i d-qqaren zik, Allah yeɛfu Rebbi. Donc, aql-aɣ di Ḥerruza, akka tettwalim, d Rǧawna i d-yettbinen ar d asawen-inna, sennig uqerruy-iw, d Rǧawna. Voilà. Donc, ruḥeɣ-d ass-akini, nniɣ-as ad nwali cwiya le calme daki, mais impossible. Llan wid i d-yettruḥen nniḍen. Akken s-yenna winna, yenna-yas, akken yekten, yenna-yas umcic. Amcic yenna-yas i uɣerda. Yenna-yas, ffeɣ-d, ffeɣ-d ad nleɛb, ad nurar. Ffeɣ-d, yenna-yas i uɣerda, ffeɣ-d ad nurar. Mi amcic-nni d yemma-s i t-iweṣṣan, tenna-yas, ma tebɣiḍ ad teččeḍ aɣerda, ini-as ad d-iruḥ ad tleɛbeḍ yid-s, umbeɛd akken ad d-iruḥ, ečč-it. Aɣerda-nni ula d netta tweṣṣa-t yemma-s, tweṣṣa-t yemma-s, tenna-yas, ḥader, ma yenna-yak-id umcic, ruḥ-d ad nurar, atan ad k-yečč, ḥader ad truḥeḍ. Tura mmi-s yessawel, yenna-yas, ay aɣerda, iyya, iyya ad nurar. Yenna-yas uɣerda-nni, yenna-yas, akken i k-tenna yemma-k i yi-tenna yemma. Alors, aql-aɣ srid, akka, bon, voilà, il y a deux, sin i d-ikecmen, kecmen déjà xemsa, tmanya, umbeɛd ruḥen. Certainement, d wid i ifehmen taqbaylit, c'est pour ça. Donc, nekkni nhedder taqbaylit, taɛrabt, tarumit, nessexḍal-iten tiswiɛin, tiswiɛin, tikwal, akka, d taqbaylit kan. D acu kan, tura, ad wen-id-fkeɣ kra isallen, ayen bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bien sûr, ad nebdu yis-sen, uqbel aya, ad wen-id-sekneɣ une dernière fois Tizi Wezzu, ha-tt-an Tizi Wezzu, ha-tt-an Tizi Wezzu, amek i d-tettbin dakini. Voilà. Truḥeḍ-d ar umkan akka Ḥerruza, ya, llan imekwan bac ad yeqqim yiwen, ad t-id-iwet ubeḥri. Ulac, yeɛni lɣaci ar deffir-i ulac. Ulac wi yellan ar deffir-i. Akka d-ttwalim, akka d-ttwalim ar deffir-i. Y a rien, c'est un endroit bien calme. D acu rennun-d akka, atna d rrif n ubrid, llan akka di tura waḥed rebɛa yemdanen s tkeryas, ruḥen s tkeryas ar dagi. Bon, ad nɛeddi ar isallen. Isallen. Asal amezwaru ad t-id-nawi ɣef unaẓur ameqqran Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat yerzan ar Kanada ussan akini, yexdem tameɣra tameqqrant, dihin di Kanada, ad yexdem snat tmeɣriwin normalement, umbeɛd ad d-iruḥ ar Fransa ad yexdem l'Olympia normalement, d'après akken les informations i d-walaɣ di internet, le site internet-ines. Donc, yeffeɣ-d lexbar, d netta s yiman-is i t-id-yewwi yiwet la vidéo, yenna-d belli yezmer lḥal le prochain Olympia d aneggaru ideg ara yecnu, ay axaṭer meqqer di leɛmer-is, u temɣer akken teẓram mačči am la jeunesse. D'ailleurs, d ayen i d-yenna, yenna-d déjà, si j'arrive à faire le prochain Olympia. Umbeɛd imi steqsan ɣef isenfaren ar zdat, yenna-as, à mon âge, d acu isenfaren, quel projet, yenna-as en 78, xedmeɣ les projets, ixdem-iten, yuzzel fell-asen, yessaweḍ ncallah ɣer lmerɣub-is. Mais tura yenna-as d acu les projets ara xedmeɣ, temɣer, voilà. Donc, Lounis Ayt Mengellat, prochain Olympia, normalement, d win i d aneggaru ideg ara yecnu. Nekni, personnellement, nehder-d ɣef wayagi, nenna-yas, llan kra n yinaẓuren i nwala cennun, xeddmen les galas. Ma yella meqqrit, il vaut mieux ad steɛfun, xedmen, fkan-d ayen fkan, fkan-d aṭas, mačči d kra. Axir ad steɛfun, ad ḥarben ṣṣeḥḥa-nsen. Tura kkren-d wiyaḍ, Lounis Ayt Mengellat, kkren-d warraw-is, cennun ula d nutni. Donc tura, il faut passer le flambeau. Ad teǧǧeḍ wiyaḍ ad xedmen, inaẓuren nniḍen diɣen, c'est la même chose. Tinaẓurin, wala tinaẓurin diɣen, kkrent-d tura tnaẓurin nniḍen i as-icennun mliḥ, d acu kan, la nouvelle génération, inaẓuren d tnaẓurin ḥemmlen ad awin tuɣac n wiyiḍ, lweqt ideg, normalement, ilaq ad cennun tuɣac-nsen nutni, ad snulfuyen, ilaq ad snulfuyen, mačči kan awi kan tuɣac n wiyiḍ tecnuḍ. Donc, il faut respecter l'œuvre, les œuvres n inaẓuren nniḍen. Voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, wakini i d asali amezwaru i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka srid si Ḥerruza. Ḥerruza i tettwalim akka dakini. Voilà, wakini d yiwen kan xedmen-t i igerdan bac ad tturaren dakini. Umbeɛd, bien sûr, Tizi Wezzu, attan ukessar-agi Tizi Wezzu, attan. Une grande ville, attan tettumɣur, tettumɣur-d ar d asawen akini, u tettamɣur ar tamayin, ǧiha n Buhinun, akkit ar tamayin, taddart ufella, et cetera. Donc, voilà. Asali wis sin ara d-awiɣ, ad t-id-awiɣ ɣef temlilit ara d-yilin tameddit akini, mačči tameddit akini, deg yiḍ akini, ɣef 7 n yiḍ, deg unnar Nelson Mandela, di Berraqi, Lezzayer Tamaneɣt, gar la JSK akked l'USMA. Yiwet temlilit n leɛḍil, wass wis 19 n Tilbuɣa. Acḥal ayagi tettwawexxer temlilit akini. Tura attan tewweḍ ɣer les matchs retour à la 25e journée, la prochaine fois, c'est la 25e journée. Tura la JSK akked CSC. Mais timlilit akini, donc, elle est très importante i la JSK, importante daɣen i l'USMA. D yiwet temlilit i wen-nniɣ ad d-tili ɣef 7 n yiḍ, d acu kan la réservation i yimferrǧen n la JSK, vraiment, c'est un casse-tête. Ilaq ad ruḥen ar 5 juillet, ad d-aɣen les tickets, umbeɛd ad ruḥen ar Nelson Mandela, xedmen-d nnumruwat, anda ara ɛeddin, et cetera, et cetera. C'est vraiment une organisation ur ttwulfen ara imahat les supporters n la JSK. Ad truḥeḍ ad txellṣeḍ di 5 juillet, ad twaliḍ lmatch i Nelson Mandela. C'est une trouvaille algérienne. Mais obligé, ɣef wayagi yezmer lḥal ad neqsen les supporters ara yerzun. Yezmer lḥal wid ara yerzun déjà ad awḍen ar dinna, yezmer lḥal ad feclen, avec les encombrements i yettilin deg ubrid-nni i yettawin di Ben Ɛeknun alamma d Nelson Mandela, vraiment, c'est Ça va être difficile. Wid ara iruḥen, difficile déjà bac ad awḍen. Wama tura amek ara d-ffɣen, amek ara walin dinna lmatch, ma kecmen ar lstad, quand même, lstad d lɛali-t, d ajdid, mais c'est tout. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini ɣef temlilit akini ara yesselḥu imfaragen Ɣurbal Zerhuni akked Wahab. Le quatrième arbitre, qqaren-as Ɛellu. Attention, le quatrième arbitre yesɛa un rôle, yiwet n temlilit i d-yellan daki melmi kan, ilaq ad teẓrem belli le quatrième arbitre intervenir pour annuler un penalty. Vous imaginez, un arbitre, il siffle un penalty, le quatrième arbitre yellan berra n unnar, yessekcem-d afus-is, yenna-yas: "Non, ulac penalty." Yeɣleb le VAR waki. Iɛedda deg le VAR akkin. Ibax ur ɛad teẓra di Lezzayer, normal. C'est comme ça. Voilà, donc, nettkemmil, d acu ara d-nawi, d-nawi ɣef teqsiḍt-nni n l'USMA akked RS Berkane. Mazal tettkemmil taluft. Iḍelli yeffeɣ-d lexbar belli le Comité Olympique Algérien, wa d netta yeccetka ɣer le Comité International Olympique ɣef temsalt i d-yeḍran i l'USMA. Akken teẓram, terza-d terbaɛt n Lmerruk, RS Berkane, Lezzayer, tebɣa ad turar s yiwet la tenue anda i d-xedmen une carte ur twulem ara, ur twulem ara les vues n tmurt n Lezzayer, donc c'est une atteinte à la souveraineté. Nnan-as ur tetturarem ara s la tenue-agi-nni, nutni nnan-as nekkni ad nurar, ugin ad uraren, yernu nutni ugin ad uraren ɛla ǧal la tenue-nni. D l'USMA i yuqmen, i ixellṣen, imi fkan ad tuqem, ad texṣer le match-nni. Sur quelle base i décidi la CAF akkagi? Ulac, nnan cas de force majeure apparemment. Donc, leɛǧayeb, akken qqaren akkenni, yella yiwen n lemtel, ttuɣ amek akken i s-qqaren, qqaren yuḍen uzger, qqden aɣyul. Yuḍen uzger, yuḍen uzger, ugaden ad wten azger-nni, qqden aɣyul, wten ad aɣyul. D ayen i xedmen. Yuḍen uzger, qqden aɣyul. Donc, voilà. Il ne fallait pas uzger-nni ad yaḍen. Qqden aɣyul, rran-tt-id deg uɣyul. Donc, akken i s-teḍra i l'USMA, l'affaire attan ar le tribunal arbitral sportif de TAS Lausanne. Normalement, c'est un tribunal, c'est pas que, mačči comme la CAF, comme la FAF, comme les fédérations, anda tzemreḍ ad tmanipuliḍ, ad yuqem akked, yezmer ad d-ikcem ufus bac ad, donc, voilà, dexel le TAS ad ijuji l'affaire, c'est comme une justice. Et ils sont crédibles normalement. Reste à savoir, on ne sait jamais. Imi ara nwali d acu yeḍran i Rrus, d acu yeḍran un peu partout, i kra n tmura, ma yella ur ɛǧibent ara, surtout akka leǧnas akkenni, leǧnas akkin l'Europe, l'Occident. Nutni kullec deg ifassen-nsen. Donc, ça va être difficile pour l'USMA. Neḍmeɛ quand même ad d-tili une justice lɛali, di lfayda n l'USMA. Xaṭer, c'est vrai, tebɣiḍ ad turareḍ abalun, ruḥ-d ad turareḍ abalun. Merḥba yes-k, atan l'hôtel, atan unat, heggan-asen kullec. Mais la tenue, ur d-tawiḍ ara la tenue, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ n'importe quoi, la tenue-nnek ad k-tqubel. Xaṭer les Algériens seront obligés ad walin le match-nni, ad walin télévision. Donc, imi ara walin akkenni, c'est, ur twulem ara. Donc, yernu yella leqwanen, ur ilaq ara ad xedmen akkenni les Marocains, xedmen, RS Berkane, xedmen une carte une carte anda ččan Ṣṣeḥra taɣerbit, alors qu'elle n'est pas reconnue-nsen, jusqu'à présent, elle n'est pas reconnue. Le Sahara occidental n'est pas reconnu comme un territoire marocain. Clair et net, c'est une question de décolonisation. Donc, l'affaire, le dossier est entre les mains de l'ONU, c'est à l'ONU de trancher. Voilà, c'est clair et net. De toute façon, c'est tranché. Il y a un pays, il y a un peuple, il y a un ethne. Ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ akal, ad tuqmeḍ. Akken iḍerru Proche-Orient, akken iḍerru l'Ukraine. Il faut trouver des solutions de façon constructive. Voilà, mačči win izemren ad yečč wayeḍ. Mačči win izemren ad yečč wayeḍ. Akken lḥikma mbiɛas, nekkni s-neqqar zik. Voilà. D wikini lexbarat i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ di ṣṣbeḥ-agi, srid, i tikkelt nniḍen ad wen-id-sekneɣ Tizi Wezzu. Tizi Wezzu. Voilà. Ata Tizi Wezzu. Ɣur-wen. La qualité, la connexion, malheureusement, elle n'est pas fameuse. Elle n'est pas fameuse. C'est Tizi Ouzou. Voilà. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ ɣer deffir-i, d Rǧawna i yellan deffir-ineɣ. Ad asawen Rǧawna. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.